Hanya gara-gara waramparang, gara-gara manittu, gara-gara jabatan. Sekarang ini, Pak, banyak orang hanya mau jadi kaya sampai dia jual akidah. Melo mi sogi, dia jual akidahnya. Iya. Ada juga ingin karena mendapatkan jodoh sampai dia harus murtad. Iya metto tu yakko madangngi tauwe, dua metto pabbici pole siddi rupa tau. Nomoro siddi engka pabbici'na setangnge. Engka to ro pabbici'na ro tolinoe. Kega nakira-kira nengkalinga koe. Sebenarnya tu yasengnge melo doang, Pak. Iyampengngi tu to melo doang ri Puang Allah Ta'ala, nillauwi ri Puangnge nampiki. Makkero. Nah, iya sisala tu ko engka pakkampi sibawa ko degaga. Iya nengka tau sembarang napagauki, de naga mampi itu, de naga murusu. Iya. Ini tu namantarni keto makkeda mapali anu pole Mekah, kami rohi macommo lisu, minnau cere. Kami ro nasang itu mattutupi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah subuh yang kinamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala engka manemukki sipada nawari apanginringeng sehingga to pada engkasi ringa-ringengi aleta baliwi pangobbi'na Puang Allah Ta'ala, yakni salat subuh secara berjamaah. Magi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata napattette'i teppetta lettu lisu ri pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lori ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawat tamaneng napanennui pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Jamaah subuh yang dirahmati Allah. Ri lalenna atuo-tuongetta iyewe, insya Allah akan berakhir dengan kembali menghadap Allah. Tentu kita semua berharap ri lalenna atuo-tuongetta iyewe pekko carana naccappuriki deceng. Kalau dengan istilah agama, husnul khatimah. Na iyaro lolongnge yasengnge husnul khatimah, engkapa akkuraga, engkapa usaha. Saba iyaro yasengnge husnul khatimah, seddi topa pammase maraja pole ri Puang Allah Ta'ala. Tentu megani rupanna taita keadaanna tauwe mate. Namo maniro de nallai idi rupa tauwe tentukangngi siddi tau amatiangenna makkeda salama iyarega de. Naiyakia insyaallah dengan usaha-usaha yang kita lakukan, pada toha siaga eganna narampe ale malebbina Nabitta dengan cara-cara untuk mendapatkan husnul khatimah. Termasuk perlu dijaga adalah pekko carana jagai wiru teppetta untuk mendapatkan husnul khatimah. Nasaba iyaro makkukkue keadaangnge luar biasa ero pengaruhe. Setan itu tidak akan berhenti menyesatkan orang. Bahkan lettu mada tauwe, iyatu setangnge de napaja macinrola. Lettu madakki. Makanya ko madangngi tauwe, terkadang kato iruntu, maderri ipamadangngi tauwe, lengngi ibicikengngi, terkadang lengngi napau. Itu. Biasa kadang kata mappamala ro terru bici ini pamanya natuntungi. Engka toro de nengkalingai. Ya. Engka toro lengngi pulangngi, lettoi napau. Ternyata saya baca satu buku itu, iya metto tu yakko madangngi tauwe, dua metto pabbici polei siddi rupa tau. Nomoro siddi engka pabbici'na setangnge. Engka to ro pabbici'na ro tolinoe. Kega na kira-kira nengkalinga koe? Makkedai, iyanaro siddi buku baca, makkedai, iya ko engka tau madang, iyamitu marommo nengkalinga, aga toha marommo naikuti wettunna magala. Iya ko engka tau pangobbinami setangnge naturusi wettunna tuo, iya tomitu marommo matu nengkalinga ko madangngi. Nike ko simata pangobbina Puang Allah Ta'ala, naccueri, ya, napoji ro mengkalinga ro ada-adanna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Iya to tu matu marommo nengkalinga ri wettu madanna. Nah, tentu sini tomatoa malebbi kengke hadire, kita berharap nasaba iyako madangngi tena de'na je gaga ulleta, ina tena pammasena Puang Allah Ta'ala. Degaga. Idi lagi tau linoe, iyako tollong mita tau madang, aja na makkeda madang, irita mite malasa na kada i. Engkani je wita tanra-tanrai we. Samanna de na gaga yulle pagau. Itu. Biasa kan engka tau billo majappi-jappi ki loki je mite tero nette amurita. Lattu ki okkoro kada i de na cocok iye. Wettu mani natajang. Samanna de na gaga yulle pagau nasaba dissa makkedai mappanguji ni tau iye. De na gaga. Iya meni ro bawang sapa kada pekko carana na wedding kasina nulle puadai la ilaha illallah ricappa werekkadanna. Iya meni ro. Nasaba ina takkappo na jalangnge naseng ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala, "Idza jaa ajaluhum," yakko takkapponi riasengnge ajaleng, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De'na nawedding pamaju, de'to nawedding pamundur yakko takkapponi riasengnge ajaleng. De'na gaga ulleta idi. Nah, makanya hadirin wal hadirat engkae namasei Puang Allah Ta'ala, idi mettono makkuragai iyaro aleta ro. Ya, tabbuluta magala, tabbuluta madisi, boreng memanni aleta laleng namalomo ye, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala atau dengan cara mendapatkan husnul khatimah. Inatu sini tu tau bikin kiajari. Termasuk narekko to massempajang engka yaseng doa iftitah. Nah, iyaro doa iftitah ro engka ri lalenna iyaro, kalau perlu issengngi terjemahanna, yakko ibaca, insyaallah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Iya. Sempajakku, Puang, ya, itu ibadahku atau pengorbananku, atuo-tuongekku, amateangekku, lillahi rabbil alamin. Usarakka manengngi lo ri idi, Puang, idi mani. Nah, itu kanja'na yako tabe maraja, kanja'na narekko irissengngi bettuangenna itu ibacae, terutama ri lalenna sempajang. Makanya saya biasa sering sampaikan, iyako pole de'na yulle misseng maneng bettuangenna iyaro nangnge ro baca-bacaenna sempajangnge, iyatonaro suratul Fatihah. Nasaba sisala itu tettu-tettu'na iyatu narekko irisseng iyaro bettuangenna ibaca. Iya. Insyaallah. Ya. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Di samping itu usaha selanjutnya, mega toro paddoang moloiwi keadaangnge makkukkuewe, baik diajarkan oleh Nabi maupun langsung dalam Al-Quran. Ya. Termasuk aga napagguru Nabi, terus ini teman-teman, ini loreng isi mata ibaca, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Ya. Asal madoki, makanya kuturi ngarasi ibaca sih. Saya yakinkan subuh ini insya Allah ya kuturi tabaca mui natuntungi Puang Allah Ta'ala. Iya. Nah, seterusnya, makanja to tu narekko yalai sara moto-oto mattahajju. Ya. Iyaro mattahajju e memang marejjing. Cuma maderri engka tau pahangi naseng. Deje nasia ulle moto e mattahajju, Ustaz. Nakate kasi lo pesantrengnge. Kutana, "Ka magero nasia ya, de ulle moto tette siddi." Aka itu tahajud e, namoni na tette siddi, Pak Haji. Ya. Apa merro moto tu tette siddi to moto. Tette anna pido talinga ko ele. Itu. Jadi bagus 3.30 lah seumpamanya. Ipalelei lokku 3.30. Ya, makkukewe dena namarejji tauwe moto. Yakko melo moi moto, apalagi ko tomatoa, kapala lima, kapala enneng, marepakki tu nateddu teme, nateddu ore. Patteddu maneng itu sebenarnya. Male makkeda gurutta Sengkang, iya nengka tau narapi 60 taung umuru'na, na de nengka natalinga-talinga ko tangnga benniwi. Wakkitaurengngi naseng ko nallupaiki Puang Allah Ta'ala. Nah, itu mega pateddu itu. Cuma mega mitau kasi, samanna ero itanre nikko sitangnge, de nanulle malai sara. Ai, maka rasa rejing. Padahal ini kalau kita sudah umur tua, sudah kepala enam, ai manessa ji makkeda, ai, macawe ni ja itu melo lawi. Bettuanna lebbi moi ko pabbitauki daripada de tamitau. Gitu. Ini penting. Nah, iya ko urutanna ro narampe ro gurutta Ustaz Abdul Somad. Makkeda iya ko tu massempajang tengnga benni, 3.30 seumpamanya tu talinga atau tette tellu. Tu moto nawala wejenne. Bahkan bagusnya itu mandi sebelumnya. Iya, segar itu. Mandi sebelum subuh. Pa itu turunai di sengi mandi dari segi kesehatan dan dari segi agama, tette 12 tengnga benni liwa wedding cemme. Itu. Tapi de nawedding cemmeki narekko tamani mangaribi lettu tette 12. Nah, itu dilarang baik dari segi kesehatan maupun dari segi agama. Ah, iya ko insya Allah iya ko naliwa tette 10 wedding cemme tette siddi, tette dua, tette tellu. Jadi sebelum subuh to cemmena. Ah, dena to cakkaruddu massempajang. Itu, marommo to tu massempajang tahajud, desa kasianrekan je nang, Pak, to matinro. Materi itu to bilang-bilang, tak dan bilang-bilangi. Apa cakkaruddu kita coba insya Allah dengan mandi segar perasaan itu. Itu. Nah, seterusnya pura ro matu, to malna jolo jenne, pura to majjenne, to massempajang sunna jenne jolo. Ada namanya sholat sunnah wudu. Ini dilakukan oleh Bilal. Sampai makkeda Nabitta, "Jolo Bilal, aga je ro tapake-pake samanna seddimi dangnga tama suruga." Makkeda, "Detto gaga ya Rasulullah, imiro naseng iya kede pura majjenne, massempajang sunna jenne sika nasawa." Cocok ni paterruni itu. Bettuanna nangnge makanja ipagau iyaro jama-jamangnge narekko malampe mui wettue. Ko 3.30 insyaallah. Ya, sholat sunnah wudu dua rakaat. Ya, de nengka napagaui Nabitta, de to nengka nacontohkangi Nabitta, nekia Bilal pagaui, nekia nasicocoki mui Nabitta. Berarti wedding mui pagaui yasengngi sunnah taqririyah, hadis taqririyah. Nah, itu saya. Yang saya maksud adalah hadis taqririyah. Bettuanna, insya Allah wedding pagau. Makanja. Purapi matu ero sunnah wudu, yalani sunnah taubat. Ina intinna e. Melo pudakki makkeda sunnah taubat. Usolli sunnat taubah raka'ataini lillahi ta'ala. Yalani Fatihah pappanguppuna jolo, Fatihah napa pura Fatihah, yalani kuliah. Aku malengo-lengo muja seddi kuliah. Inaro tabaca. Ime kuliah na malengo, aja na tabaca ya, Pak. Marumo to tu cialattu. Nderri turi mallo lisu. Iye. Aja na, kaga na pale'na. Iko pura Fatihah kul huwallahu na. Rakaat kedua Fatihah kul huwallahu si. Boleh kah? Boleh. Namoni ka pappanguppuna na sunnah mi tu pappanguppu. Jangankan di sholat sunnah, sempajang wajib lagi, modi ga pappanguppuna jaji to. Asanana loro assara de to neng imi demi ko, imi ko massempajang mangribi ki naimaki de na cocok. Bettuanna nakkeda kita imang kuttu. Nah, itu. Jadi, sholat sunnah taubat ini, iyaro matu okko sujud paccappurenna, ya, intinna pembicaraan iyewe, di sujud terakhir itu ko purani baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, yang ketellu, Ibacani makkeda, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Ipo pancajianga kasi amatiakku iwe mati dalam keadaan husnul khatimah. Ayo. Nah, bahkan ada tambahan. Masih bisa dibaca lagi, "Allahumma rzuqni taubatan nasuha." Iya penting tu, iya. Jadi, iyaro sengngi sempajang sunna toba. Magi na perlu ijama, sikanja-kanja ni ko ulle wenni-wenni, setiap musuki massempajang tahajud. Ijama si, Pak. Deni risengngi tassessoi dosata lo ri Puang Allah Taala, Pak. Nabenengngi engka to malai sara ero. Kawi madosa sikaje, wi tanana ji patu dosaku. Tassessoi, jangan menghitung satu bulan dulu. Sessomo iyaro ireke tania patu. Makanya kesempatan besar, iya ko talingaki moto massempajang, ya, usahakan sisihkan waktu sholat sunnah taubat, walaupun dua rakaat, ya. Memang dua rakaat, ya, saya ulang kembali, dua rakaat ni jama runangnge, pura iyaro disuju paccappurengngi diusahakan baca dua doa ini. Pak, iye paddoangnge doa we maladde nappatikakeng Nabitta, diusahakan selalu dibaca. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah dengan Allahumma rzuqni taubatan nasuha. Yakko natarimai Puang Allah Ta'ala paddoangetta iye, insyaallah, natuntungi Puang Allah Ta'ala simata melo pagau anu madeceng. Natuntungi Puang Allah Ta'ala. Samanna ero turi minyawa pagau anu madecengnge. Yako natarimai paddoatta Puang Allah Ta'ala dengan selalu membaca minta supaya husnul khatimah, seterusnya ini taubatan nasuha. Ya. Jadi, purapi matu iyaro, engka to tambaiwi. Ko engka masawe nopo tu nasade, meto ka massempajang sunna hajja. Kalling itu hajja, ling tahajud. Pada engka maneng tu hajjata. Engkaro hajjana kallolo mi mabbene, anak dara metoni mallakkai. Katoro hajjana kapang mi paggennai dua. Itu gaga. Iya, katoro kasi meloni melli bola. Katoro kasi na memmite decenna anakna. Itu semua hajat seperti ini. Nah, kesempatan khususkan di sunnah hajat itu. Iya, namanya saya sholat sunnah hajat. Ada hajat kita, insya Allah. Iya, dua rakaat to iro. Nah, purai matu iro, to massempajang sunnah tahajudna. Nah, itu tahajud mau dua, mau empat, mau enam, mau delapan, baru tutup witir. Nah, siaga na witirina? Iya ko masai ke ni wettu makkeda, "Oh, mini budget tau iye." Mu sirakang mani yala witirina. Ya, mu sirakang mani. Usalli sunnatal witr rakaatang lillahi ta'ala. Manyameng yako sitengana pa seddiro makkeda makanya tomo sitengana pa tahajud. Setelah itu, itajeng mani subuh ini mengaji di masigi, tolona masigi. Gitu. Apalagi yakko macawe bolata pole masigi, takko terlambat-terlambat ki seumpamanya, weh, purani batta weh. Yakko mallaleng lo masigi iye, de urapi sunnah qabliyah. Itu seandainya kede yakko mallaleng kalau masigi iye, ai de no dapat qabliyah, apa liwa ji tu sebenarnya akabbiang loppota itu yakko de ni pajama sempajang sunnah qabliyah subuh. Iya, makkabbiang loppo ki, magi wakkeda makkabbiang loppo, nasaba pahalanya itu, ini rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh, jauh lebih bagus. Liwa pinasa kanjaan Nabi tada ye, lino lollong isa. Jadi, biasa rampi makkeda ka, iya tu sebenarnya tau de na lo de na untuk massempajang subuh, ya, atau ka de ni ratti ro nangnge ro qabliyah, weh, makkabbiang loppo ki. Makanya yakko seumpamanya taseddingi makkeda, yakko jokkana lo masigi iye, ai, mareppani mesani de udapi ero sempajang sunna qabliyah, de na marigaga jama ko bolata. Pura ero tolona masigi, aku tappa lettuki nakamati, alhamdulillah purani jama nangi qabliyah. Iya moko engka ki ko masigi ena sebelum azan, makanya kalau di kerja seumpamanya di masjid qabliyah ini, di mato. Itu. Bahkan onro maladde'na nanjurkan Nabi te sholat sunnah qabliyah. Seandainya engka tau balala kasi nalla ero qabliyah na tuli malela lo masigi e. Natakko tappa engka wettu kasi terlambat i, maka boleh dilaksanakan qabliyahnya walaupun sesudah sholat subuh. Nah, satu-satunya sunnah qabliyah boleh dilakukan sesudah subuh adalah sunnah qabliyah subuh. Onro perlu ni aja, onro loro. Bakka iya kongka okko bola terlambat i moto. Weh, pamanya sitengana, meloni sitengana enneng, tette 5 ni liwa 15 menne semaya nappa talinga, masih boleh kau qabliyah? Masih boleh qabliyah. Nah, baru sholat subuh. Ya, sebenarnya sini teman-teman bikin kehadiri, iya ko amalan-amalan melo ipagau, ya, apalagi ko idi tomatoa kengka jari makkeda, "Wi, manessani ji macawe ni mega ni, bettuanna nangngi kesempatan pamegai ni ibadata." Ya. Aku de tulle tettongngi to tudanna. Ya. Ini memang berat. Bangun tahajud itu memang berat. Makanya saya bilang dari awal, itu setangnge de napaja mappangaruh. De napaja. Iya ko anu deceng mi pagatu, wah, mega tu, mega bali, mega pa, mega bali sekalian. De napaja ko anu maja, mega pabali. Nah, iya ko anu madeceng mi pagatu, mega tu balinna. Turi lomo no masigi. Menari lakketta mo aga podakki. Menari beneta podakki. Aja muji turi lo masigi. Massempajaki mangaji-ngaji nasengngi talliwe-liwe. Aja muji talliwe-liwe. Massumbangi esso-esso nasengngi talliwe-liwe. Iyana talliwe-liwe ko ditu massempajang. Ini terkadang muncul. Ya. Jadi, tapi insya Allah, sini teman-teman lebih kengke hadirin. Dengan jalan seperti ini, kita usahakan sebab iyaro amatiangenna tauwe narampe Nabitta nasiddi kita yaseng Mukhtarul Ahadits. Narampe Nabitta kada, "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan." Engka tau naseng Nabitta lahir dari orang yang beriman. Terus hidupnya juga dalam keadaan beriman. Terus matinya pun juga dalam keadaan beriman. Nah, tentu iya kata mana? Meloki kita ini dari lahir dari orang beriman. To syukur tu maraja di Puang Allah Ta'ala. Iya ko jajiki pole ko, lamo deceng indokku selleng, lamo deceng abokku selleng. Maka nabikin ero indo tambo tania selleng, de sekeda aga ni idi. Iyaro siddi kesyukuran pertama kita lahir dari orang yang beriman. Terus kesyukuran kedua ketika kita selalu hidupnya dalam keadaan beriman. Nekke depa tu nalettu. Iya na de naibawa teppa lettu mate, depa nianggap berhasil siddi to mateppa. Makanya iya naseng Nabitta, orang yang pertama itu adalah, "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan." Lahir dari orang beriman, hidupnya dalam keadaan beriman, dan matinya pun juga dalam keadaan beriman. Ini kita harap. Nekia depi gaga di tamukku hadis e. Nasaba depa to mate. Nah, iyanaro usaha-usaha yang kami sampaikan Bapak yang hadir. Ya, ada juga itu doa yang diajarkan dalam Al-Quran. Allah apa, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana." Ya, janganlah engkau jadikan hati kami selalu disesatkan. Ya. Iyaro itu perlu tu ribaca ro paddoangnge. Engka to tu, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik." Puang, pattujuangnga kasi atikku ye Puangnge. Tapattujuangnga kasi, tuntungnga Puang lao ri agamata nennia mapato ri agamata. Inaro kongka makkeda, "Weh, de'na ji iya ulle mapala maneng iya tu." Matoa toni, iyana tu kanja'na pasai minta maaf ini. Iyana tu kanja'na kutolong mabbere jama. Iya tu Pu Imam mega paddoanna apala. Apa dalam itu sara. Itu. Jadi ko de tissengi melo doangngi, manyameng ladde tu mabbere jama. Iya paling ko mateppa mukina do Pu Imangngi, accu toni. Ka biasa ki pada makkeda, iyana de tissengi mammotoro e, suruni te gandekki. Iyana lettu mu paggandengi de to taluppa, lettu toki. Itu. Makanya ladde iya tu yakko to maccoe ko Pu Imam melo doang, nasaba magai. Insya Allah, makanya Nabi mengatakan, "Mintalah doa kepada semua orang." Karena kita tidak tahu mulutnya siapa yang diterima doanya oleh Allah. Gitu. Namega kasi tau tu tabe di sajaji engka tolong mabbere jama, de ji kasi gana pu, mateppa mi lo masigi. Aja mo atakkadia na je itu. Itu biasa mingkero jamaah napaui makkeda jaji tu iya na mateppa maji olo masigi, iya ko paddisseng aja, de je gaga, pa de nengka tu massikola. De gaga na mateppa matu olo masigi e. Iya, Katoro pura makkeda, iyaro naseng je ku subuh sasu, marummu je lanya imangnge. Jadi naseng turia nasurungi tauwe. Nini pa ya suma gili menapa nangke maji turia musurungi. Makkeda de aji tosiki idi. Lo podamu inasa makkeda, aji bamma ji tia diga wappu. Wih, paja ni surung naseng. Iya. Wah, jangan kita terkecoh pas kada de to tu ya menaji. Macam kami tu aji de to tu kesikan apu. Aji tu ya. Iya. Masih banyak jamaah-jamaah kita babi yang hadir, apalagi orang tua-orang tua dulu. Iya. Melo massikola rontak i tauwe. Termasuk ya indoku, amboku, ya nasana SR mi tu, sekolah rakyat mi riolo. Gaga. Imi ro naseng oke to syukur no kami repa-repa ni mengkalinga dakwah ko televisi, ko HP we. Ini lo pake magguru kasi. Nengka nengkali, nengka paddissengenna. Jadi mega tongatto tu kasi tau lo masigi, teppa'na mi nalo masigi e. Jadi ko de naga bacata, ina tu kanjana. Ko tollo mabbere jama. Oi. Saya selalu dengungkan itu di mana-mana, Bapak Ibu yang hadir. Makanya tu ko tollo mabbere jama, oroni makkunrai. Makanja lo masigi e. Iya. Iya mi de nawedding lo masigi tauwe ko de nama kampongnge. Aja lo masigi e, sabe sujangangnge. Aja lo. Apa engka pelarangan sama age de nama kampong, makkotoro wettunna Nabitta. Perempuan itu afdalnya di rumah. Kenapa? De nama kampongnge. Tidak lama kemudian aman di kampongnge, anasa Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al masajid." Aja maccangi makkunre-kunre mulo ri masigi e. Nasa magai aman di kampongnge. Termasuk sekarang, ko tollo Mekah, tollo Madinah. De itu nakiaccaki lo masigi, Masjidil Haram di Mekah, Masjid Nabawi di Madinah. Asal ama kampung. Makanja ko tollo bere jama, termasuk nangi dende orang pengke de. Iya ko makurang-kurangi bacata, lauki masigi e. Jadi ro nangi paddoangengngi ro, "Allahumma ya muqallibal qulub." Bahkan ada juga doanya Nabi Yunus, ya, "Tawaffani musliman wa alhiqni," ya, "minas salihin," seumpamanya. Ini doa yang diajarkan dalam Al-Quran oleh nabi-nabi kita untuk mendapatkan apa? "Wafatkanlah kami, ya, dengan Islam, dengan Muslim." Ya, kumpulkan kami dengan orang-orang yang soleh. Ya, jadi mega paddoang iyewe, napala tu pui ma idi. Idi, nulle mupala maneng itu. Ya ro kanja'na ro. Makanya sini teman-teman bikin ke hadiri sampai makkeda Nabitta, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Iyatu to millau doangngi sibawa to makkamingnge, pada lolongengngi appala pole ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba idi tu millau doang, de' jaminan makkeda idi tu millau doang, irissaka natario moga ji Puang Allah Ta'ala. Niki itu sino diki makkeda paja, tette mato kitti millau doang. Selanjutnya, iyaro ko to maccio-cio ko tekeda jakkamma na kasi millau doang de' natarima Puangnge, maccio ka akkoro natarima Puangnge barakka'na paddoanna Pu Imang, wala toni ro. Masenana, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Pancajiangngi kasi amateatta iye mati dalam keadaan husnul khatimah. Tapa makkeda ki monri. Amin. Insya Allah. Subuh si nabaca si, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Tapancajiang manengngi kasi. Apalagi itu ko imangnge baca, lettu ko laleta. Si di mana Bapak dissengengngi ro? Iya. Iyami ko makkeda Pu Imang, "Allahumma inni as'aluka," dikata wate munri. Itu, pada meko nangi kunnu, "Ya Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait." Itu napatujui gitu. Iro yaseng imang. Iya. Jadi hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini untuk mendapatkan husnul khatimah, jaga iman kita ini. Bahkan engka hadis satu narampe Nabitta, sambunganna hadis e. "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran." Naseng Nabitta, ada orang lahir dari orang yang beriman, terus hidupnya juga dalam keadaan beriman. Neke nacappurija wa yamutu kafiran, mati dalam keadaan kafir. Mega runtu tu makkukue, Pak, namarejji cerita makkero, kabang ko HP wi. Tadinya Islam. Hanya gara-gara waramparang, gara-gara manittu, gara-gara jabatan. Sekarang ini, Pak, banyak orang hanya mau jadi kaya sampai dia jual akidah. Melo mi sogi, dia jual akidahnya. Iya. Ada juga ingin karena mendapatkan jodoh sampai dia harus murtad. Nassuri selleng, hanya apa? Kebetulan ero napuji tania selleng dan dia diminta. Saya siap mengawini saudari dengan catatan kau keluarkan dari luar dari agamamu. Masuk selleng. Demi apa? Untuk mendapatkan jodoh. Pengaruhna warang parangi, pengaruhna jabatan, macam-macam. Ini. Makanya syukur ki tu maraja sini tu matobbiki kata didi mana ki hadirin. Natuntungi Puang Allah Ta'ala simata tajjagai ro atitta simata mattuju lori anu madecengngi. Ini nangi Pak Doktor lagi orang pengki, Allahumma ya muqallibal qulub. Eh Puang iya pataggiling-kilingi atie. Sabbit qulubana, tapattujonga kasi atitta Puangnge. Tampi atitta Puangnge, ala dinika, okko ri agamata, wa ala taatik, nennia mapato ri agamata. Insya Allah. Iya. Nah, ini penting, apalagi makkukewe perkembangan luar biasa, Pak, pengeri makkukewe. Iya, sipangasi-pangasi tauwe. Haji bola monro mako atu. Untuk lu masigi-masigi, kira ti permate malliu tu. Iko batu di malalang. Wedding jaji tu tania tu makkada bali bolata. Maderri silessuretta. Pangareki, Pak. Kita ya, mita tu. Tenasar. Mamuci lo, lo kuru jokka-jokka kampung na tau. Kekuru yunrui. Pokokna iya ga siutang. Iya ga dua tang, iya ga pantar, umpamanya. Ini kadang pengaruh muncul. Iko dena makanja teppa, makkeda, "Weh, mapi nappa ka mupodang?" Iya nakkeda manappa ka mupodang laba ni. Lu pitang apa le? Iya ko sitau mi pakbodo tappa melli doto. Pada inya terbawa lah sini teman-teman bikin kayak dia. Neke kongkero teppa itu dijagai Puang Allah Ta'ala. Apa intinya apa masih Puang Allah Ta'ala, Pak? Marumuki mali. Intinya itu. Jadi kongkero Puang Allah Ta'ala terke, taroni sappo, taroni silessureng, sukkuruna iya, iye we. Iye, sukkuruna iye we, bettuanna namo iye mani kasi upake lettu mate sukkuru maraja na. Iye. Jamo tapola makkeda, "Ih, neraka maneng itu, ya, malagi kitu." Itu, tappa napodani itu misa ko makkeda, "Ki neraka maneng itu, kena pintu mau tu sugi na digaga." Iya, yakin orang. Susi salah-salah sih. Itu terkadang menjaga hati orang, Bapak sekalian. Iko engka tau simata melo ri Puang Allah Ta'ala, nillo mittu ri Puangnge, nampiki Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Iya. Biasa ki ko de usala orang pia makkeda sisala ji tu bembe ko engka pakkampina sibako de gaga. Ina ka bembe diga pakkampina lo manre bunga-bungana te diga mamparang. Nasaba diga pakkampina. Lisse lo manre bunga-bungana te manre asena te diga. Tapi coba ri ko engka pakkampi. He, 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 he. Tenang te itu. Nababbani, narimpe'ni, nasaba magi engka pakkampi. Iyana tujuanna sebenarnya tu yasengnge melo doang, Pak. Iyampengngi tu melo doang ri Puang Allah Ta'ala, nillauwi ri Puangnge, nampiki. Makkero. Nah, iya sisala tu ko engka pakkampi sibako de gaga. Iya nengka tau sembarang napagauki, de naga mampi itu, de naga murusu. Iya. Ini tu namenterni keto makkeda mapali anu pole Mekah, kami rohi macommo lisu, minnau cere. Kami ro nasangi tu mattutu pero ku Mekah takkaboro selama mi lisu. Ada aku dimitu nana yurusu ku Puangnge iya tu. Aja muasengi jago. Makkeda Puangnge magi nengka melo ko urusu tania makkattai. Itu kan begitu, Pak Bos kan. Mega tau bangga makkukui, Pak, ke dia butuh remoni nrekang kai salama melli su macommo kasi to sukkuru naseng mitai dia butuh ni nrekang ro. La ilaha illallah. Sukkuru naseng dia butuh ni nrekang salama melli su naseng ni ripuji ku Puang Allah Ta'ala. Tidak mesti sini teman-teman lebih kengke hadir. Nah, manessa makkeda iyana tania dihalal menrekeng. Innallaha thayyibun la yuqbalu illa thayyiba. Itu Puang Allah Ta'ala makanja, itu mi tarima makanja. Ini yang banyak salah paham. Apalagi narekko de nengka tolo maringkaling-kalinga. Iya, tidak mesti bahwa ketika orang kaya maka dia sudah disayang oleh Allah, belum tentu. Orang yang miskin sudah dibenci oleh Allah, belum tentu. Iya. Nah, oleh karena itu sininna tomatoa malebbi kengke hadere, insya Allah dengan selalu perbanyak berdoa, kalaupun tidak banyak kita hafal doa, inaro kanja'na ko tolo mabbere jama. Yang terakhir, usahakan insya Allah engka amalan ipagau. Amalan itu bisa didawamkan, artinya yulle pannennungeng namo taccedde'mi. Iye, umpamanya sempajang sunat duha. Mo Taddoanrakami ko yolemu pannennungeng, insyaallah. Weddinni tapake tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang penting yuli pannennungengi. Makanya itu Nabitta makkeda, adawamuha wa in qalla. Iya, pannennungengi namo mani cedde. De tu nakkeda Nabitta mo mani mega apa? Balala je tu muli pannennungeng ko megai. Iyami tu le pannennungeng nu cedde. Jaji namo umpamanya tahajud, taddoanrakami kasi, tapi alhamdulillah. Iya, terlambat moto nase mangaji mopi masigi. Masare je ko nasalai tahajudna, walaupun dua rakaat. Katoro tau, ciassalaiwi sikkiri'na. Naluangkan metto wettunna, manennengi ko takko nallupai, weh, astagfirullah. Wallupai si kasi massikkiri, tappa langsung lari si male bilang-bilangna. Katoro tau masare ko de nassumba-sumba ko subuh ko masigi. Kada weh, apa si sedekah subuh, wallupaiwi. Ini kalau sudah hati begini sini tu, insya Allah, makanya kuragata iyanaritu pekko carana nengka amalan yulle pagau, yulle pannennungeng, insya Allah mancaji tu wedding tama suruga pammasena. Mudah-mudahan kita semua dituntun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan memperbanyak berdoa kepada Allah supaya hati kita ini selalu tertuju, dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadampengeng kare ko tappa sala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.